rey tap tapmei khou, aniu meic kaguayna ta damclouna, damcloumei na hamh makna, every second khou kamei rui aniu ta duanglouna suaihiamlou bammei Ravguangc ta thuanckumei neihlamei ndauhpui tuang e. Kaneimei khou, suanmei pang khou si, suanliangmei ata, aram RBCC Centre Church khou pary keyna dinglou khang syan towloumei hei, meic rana kakhan pi ganv khou, mi hei Ravguangc tuang suaihiam pang khou suaihiam daihmei khat e twna chaklou e. Sei rui na kaneimei e, ata samei sa rey pi ganv khou ai lei duaklou e. Sei daw sw ngang dat khou ni, ai duak ni si simei tuang chwn thu nai e. Kamei rui na kiuna, sei key mak khe, tei thu tii dat mak khe, twna kamei rui na kiulou pu e. Na nei kachuna e, tabui bui bam sini na, sei daw khou thu key ni the, twna kakhatna key tuang the. Pary hei, meic kai ram kumna rav thay mak ge, meic kai ram kum sa thay mak ge, sa bammei pary tei kumna rav dat datna kum bam khang de aniu meic guayna, Ravguangc tuang latkaeng thu karanv zat mak ge, kathan tan tan de mi tei meic guayna ta tiningtow katamloumei swna ding dat bam tuang de. Thuancku the. Meic guayna khang Tarung Baptist Church biak thangc rui, akai kaikhunc biak thangc rui na greetings phungcna guang e. Nangniw khou chuzaenghmei, neihla zaeng gaymei suaihiam phamh phana naimei sw kan diu. Thay mak se guang dinglou ni the, tang guang tuang e. Nang panty khou, apanty khou Ravguangc lev talou kummei, Khrista lev talou kummei hei zumei khang tei, nang tabui tii dat ni twna kakhan bam tuang cho, twmei tuang latthan bangc khou hei, duina na pary ravcham khou twna makumhna ningna guang e. Daenghmei dih ngamlung ai ding bammei hei, atuang tingkum suina kathumh daw thu, aning swmei tuang panty khou ai lungc the. Ai kahawmei panty khou, samtiap nimei tuang ramtiap, tu nimei tuang tak tu, tat nimei tuang chaeng tat, kakhan nimei lungning kakhan the. Tiki how si langmei, drugs tu rana, zauczang ba lana, tuna sasi rana, hamhmei tei che palup lana, kazat kazat swmei khou chang kathu, Ravguangc zauzian paan khou rui swlou mak khe. 23 years swna, 23 years luai rap pi ganv khou, 23 years luai nimei ganv khou, atuang decision hei Ravguangc khang ai lungclou ni the twna kakhanna, ai Ravguangc khang kat patna, 23 atuang tingkum suina kathumh khou rui na, atuang theological studies hei tat thau tuang e. Mi khou tw rui na, taw phauhmei zauc key pi ganv khou, Ravguangc lev na akhang suaihiamlou kummei tei phaeng how kan khan e. Mi khou tw rui thu, 23 twna sa bammei tuang tingkum khou tw rui na, taw 48 tuang chaeng kam kam bammei phauh, 47 luai rana taw 48 ta gut bammei phauh khou, zauc key pi ganv khou Ravguangc lev na, one after another Ravguangc lev na suaihiamlou kummei tei thu, ai abaanc zung nimna, ana nunc le, anow le, akai khut le, ai ravtow the tiki 23 years bam du kamei lang tei thu, ai baanc zung nimlou khang thay mak khe. Mi kummei panty khou, khou ni lungc bam gay kan de. Mi kummei panty khou lungc bammei khang ni, pa thayna lungc bammei khang ni, ai rui sei raclou nimei tuang pary hei, Sam 116 tuang 12 khou tw rui na, pary lapat lang a rui ke, Rome chapter 12 tuang verse 1 le 2 khou tei conclusion gang khang twna kasiamhlou e. Meic guayna zauc chamlou khou na sa e, Bible lev na, Ringhpouc kamei rui akhang suaihiamloumei guay khang ti hei, ai tabui tii ni. Ringhpouc rui na, mei Sam hymeipu tuang panty khou, Sam hymeipu tuang lungning khou, Sam hymeipu tuang kaikhunc khou, Sam hymeipu tuang tampy khou, taanclou kummei, zianlou kummei suaihiam kaguay tei kamei ning pat the, kamei makumh pat the, makumh pat lana, mi nunc khang tei, mi khang tei khou ai tabui tii ni twmei hei kalungning khou kamei ning pat the, kamei kakhan pat the, kamei makumh pat the. Kabangc khou verse 13, 14, 15 tei pa key tei, kasaek kamei rui dawloumei how puni. Ki mi Sam hymeipu hei, thow ran chu ni twna zauc pi ganv khou, baihmei Sam nunc guay thu, David tuang Sam e, Mei hei Agur tuang e, Agur na tuang e, mei ruina mei tuang e twna hylou e tiki, mi tuang Psalm hei kazanc identify swna hylou mak khe. Traditionally, khatni Christian scholars gay tow ruina mi tuang Psalm hei David ruina hy tuang kan de twmei hei hymei nunc ruina, hamhmei tei ruina, pana kathaymei nunc ruina salou e. Akum twna kaniw ruina mi hei David rui hy tuang khwang e ta sa tuang based on the style. Kamei rui hy bammei tuang style. Kamei ruina sinsw bammei tuang theme. Kumna sinsw tuang deliverance. Thei nimei khou rui laa duakloumei tuang. Ravguangc ramzian tuang. Kamei rui thuanc kumei tuang. Kaguay tei zauc pui ganv khou, it is very closely similar with the other Psalm ta tuang. David ruina hyloumei baihmei Psalm tei rui lui hak de, katuang ram hy hei, katuang expression hei, katuang lat guay hei zauc pui ganv kum pi zaeng khou na, mei hei David rui hy kan tuang kan de ta salou e. Mi saloumei tang khou kum di thu, mi hy bammei pu tuang kalungning, kamei hy bammei ganv tabui tuang context khou, tabui tuang swn naina hy tuang sw ni twna zauc key pui ganv khou, Ravguangc ruina kapanty khou charynmei tuang, thow duak khou ruina zay duakloumei, kan duakloumei, hamhmei tei ruina, kamei ruina katuang zauczihmei nunc le ding kaningna swrui ni the tw bam khou ruina katei ta thuak patloumei, kata gu duakloumei, kata gak duakloumei kummei tuang kaganv khou ruina hy tuang khwang e twna scholars nunc ruina salou pui e. Kumna sa e, thanksgiving kamei ruina thuanc kumei tuang lam khou kamei rui saloumei hei, the psalmist ruina experience swmei kapanty khou threatening crisis guang bi ganv khou Ravguangc khou, Apu Ravguangc, apanty khou hei duak dat ngam lakmei, kan dat ngam lakmei, hamhmei tei ruina ai tat kan pat dat nuh lak nimei tuang situation ariu the. Poubauhmei nang rui ta khalou o twna kamei ruina huayna kakhou zaenghuay gang pui ganv khou Ravguangc ruina dauhlouna katei ta kanduaklou tuang. O Ravguangc, nang rui ai ta taw thu kanduaklou ding the. Ravguangc, nang rui ai ta taw thu gu duaklou ding the, nang rui ai ta zay duaklou ding the. Nang rui khang hei zu talou bammei khou, ai khou tabui mei twna sw ni. Ai thu just nang rui damcloumei mei de tiki, nang rui zu ai ta zianna taloumei hei tabui mei twna sw ni. Ai nang khang tabui tii dat ni twmei hei kamei ruina ning pat tuang e tuang e, kamei rui khan pat tuang e tuang e. Ravguangc kage mak e, ramh khat si kage mak e. Tii dat khang ni kage mak e. Kamei thu kakaipouc de, ramh guayna kaipouc de tiki, maansei nana tuang lungning khou, maansei nana tuang chwn khou, Psalm hymeipu tuang chwn khou tei pat tuang e. Kum pi ganv khou, mi tuang bam tei zaucna Old Testament ganv khou kamei rui mei tei salou tuang the. Ki New Testament ganv khou ai rui phungc gang khang e, meic guayna tei ta. Ravguangc ruina Old Testament ganv khou Psalm hymeipu khou charynmei tuang taanv talou twna, Poubauhmei nang rui taloumei kaguay thu ai laa tow the. Nang rui zianloumei kaguay thu ai laa tow the. Nang ruina suaihiamloumei kaguay thu manifold blessing ai laa tow the tiki, ai lungc bammei panty hei nang khang tabui ai tiilou dat ni cho? Hei zu nang rui zianloumei khang tabui ganv khou aniu ruina zauc nuhmei, what blessing have I received from the Lord thus far? Ravguangc ruina apanty khou suaihiamloumei, ai laa towmei kaguay tei ntaw phauhmei tuang kaganv khou zauc pi ganv khou tabui phauh nai tha? Ley riangmei khou zauc pi ganv khou, aniu guay zauc pi ganv khou mi hei nai the. Tabui tuang suaihiam chuna nang laa tow bammei, ai laa tow bammei. Kathumhmei khou, salvation. Salvation, ringh bam. Meic guayna gut dungc bammei kaguay hei Jisu ta laa tow makmei mei e, twmei thu nai ni tu ra mak khe. Ai laa tow the twmei di the. Ai hei tingkauh khou kadam laa pan the, twmei thu nang ni ai ni lwmmei nunc kan di the. First Peter chapter 2 tuang verse 24 e, 25 tei zauc pi ganv khou how puni. Kamei ruina nang khang taloumei, ringh bam tiilou khang taloumei. Aniu paap khou rui duak pana ravchaptatmei khou lung khang kamei kahak rui thingru khou, kapumc khou aniu paap phungclou the sa e. Nang ta ringhmei tiswlou khang, ata ringhmei tiswlou khang, paap makmeipu, kakhuay makmeipu, dih ngamlungc tuang paap kaguay phungclouna, dungc bammei maansei nunc guay tuang paap phungclouna, thingru khou guangna kamei theiclou the tui ni, thenglou the tui ni. Nang tabui swlou twna, ai tabui swlou twna, ramh khat swlou mak ge nang. Ravguangc nang zianlouna apaapna phungclou o twna nang sa mak ge. Ravguangc le nzianlouna nang akhui guayna tu phungclou o, twna sa mak ge, nang, ai ni sa mak. Kummei tiki kamei, voluntarily, kamei guang lana, nang khang ringh bam tiilou khang rui na, akhang ringh bam tiilou khang rui na, nang tuang khuay guay, atuang khuay guay, nang tuang paap guay, atuang paap guay, kamei rui na, aruh khou, karuh khou, singlou rana, thing ruc khou, kamei, aniu khang rui na, theilou tuang e tuang. Number one kamei rui na, aniu khang taloumei hei. Sam rui na hymeipu rui na, blessing kaguay sa ke. Tau aniu khou guang dat pi ganv khou rui na, nang khang taloumei, Ravguangc le taloumei hei, nang khang ringh bam tiilou khang rui na, kamei kahak rui, thing ruc khou, kapumc khou, aniu paap phungclou the, sa e. Katuang zam guay tei rui, aniu ta tigaylou the. Nangniw hei, ruan maan tat kanmei, lauziu nunc kum bam khwan the. Tiki, ntaw thu, nangniw bumaengh ta gaenglou nimei, khatni gaeklou nimeipu khou guang dat the. Tau zay guang hanlou dat the na nang ta. Nang bumaengh khang, abumaengh khang, nang tuang kage neimei kaguay tiilou khang, guangna zang nuhmei tuang, guangna suak nuhmei tuang, guangna enjoy sw nuhmei tuang, duipuak kai khou tei, nang ta zay guang hanlou datna, kamei rui na, nang khang bam gaymei tiilou the tuang. Mipu khang tei, nang tabui tii dat ni, ta tuang se. Mipu khang tei nang tabui talou dat ni, ta tuang. Kaneimei khou forgiveness of sin, sa e. Nang tuang paap kuakloumei, atuang paap kuakloumei. Ravguangc le nang tuang paap kuakloumei hei, atuang paap kuakloumei hei. Sam 103 tuang 12 khou tei zauc pha. Neih pat le, neih kei, dumei san, kamei rui, aniu paap, aniu khou rui, laaganlou e, sa e. Neih pat le neih kei hei lam dat nuh mak khe ne ni. Lam dat ngam mak khe. Khat si gang lam dat nuh tu mak khe. Kandih nai san zay gang tin khang ta bam tei zay gang dat ngam mak khe. Mei san nang paap tei, apaap tei, kamei rui na kuaklou the tu ne. Laaganlou the tu, zay tamlou the tu nang khou rui na. Ningtow dat mak khe nang tuang past sin, nang tuang present sin, nang Ravguangc khou guangmei, nang Ravguangc khou guangmei na sw, nang paap guay kuaklou the. Kuaklou dat makmei paap tamei mak khe, ta tuang e. Ravguangc le na, nang khang taloumei khou, nang khang nzianloumei khou. Mathangc zauc kei dat pi ganv khou, paap kuakloumei na hamhmei ne. Peace in the storm. Aniu mi kandih khou hei, Israel le Iran. Israel le Iran sw rap gang USA rui na, Israel ta khamei thu, aniu guay tuang zei khou pakna bam tuang the ta kha rap na, ri ti guatna, kathumhmei tuang kandih tuang ri sina, panuh e ta predict sw rouna, June 29 khou rui thay pan the ta sina. Luai bam the social media khou ni. Kathumhmei kandih kapum tuang ri khou, June 29 khou rui na pat pan the. Suai dat mak khe doi, twna, dinc bam the. Katuakmei, khamnammei, Manipur khou Taimei re Kukimei, Nagamei re Kukimei, kat si peace mak tuang, government form sw dat ngam makmei, kat si chuzaenghmei mak tuang. Mi kumhmei chuzaenghmei makna bammei ganv khou Ravguangc le na, John chapter 14 tuang verse 27 khou, zauc pi ganv khou, ai rui nangniw khang chuzaenghmei tiilou du e sa e. Lungc bammei kandih khou thu, tamei kapna bam puni de, dauruaina bam puni de, swruai swtiatna bam puni de, kareng zauczihmei padik bam puni de tiki, ata lwmloumei, ata laaloumei, nangniw khang thu, nangniw lungc khou tei, nangniw chwn khou tei, chuzaenghmei nai puni de, tuang. Zu zumei nai puni de, tuang. Nang khou, akhou, zu zumei nai puni de. Mi chuzaenghmei hei, rih sw taanvmei tuang chuzaenghmei tei hamh mak e. Agay agi taanvmei chuzaenghmei tei hamh mak e. Kandih kan hei agay ta lana thekna kapna taanvmei chuzaenghmei tei hamh mak e. Nang lungsing khou, alungsing khou, Ravguangc le na, hei di katuak bammei ganv khou, hei di mei theimei sw bammei ganv khou, hei di ryanra bammei ganv khou, ai, ataw thei kan di sini na, ai, ataw apanty lui kan di sini na, akhang thu tingkauh guangcdic Ravguangc le chamdalou tang the ni. Mi khou tei ai kuna kadam la pun di ni, twna zu zumei peace tei Ravguangc le ganlou du the tuang nang khang. Mi hei blessing de the na aniu khang. Suaihiam de the, Ravguangc le talou dumei suaihiam de the na. Mei tuang suaihiam laatow e ta tuang e nang. Mi laatowmei kha tei nang kakhang tabui tii dat ni tuang e. Mi laatowmeipu, laatowmeipui nang kakhang tabui tii dat ni. Mathangc khou, physical healings, spiritual healings, emotional healings, Ravguangc le na aniu khang tiilou the ni. Isaiah 53 verse 4 and 5 tei pa pi ganv khou how puni the. Tiki aniu phungc nimei ryanra tei, Aniu rui akhaeng nimei ramsu tei kamei rui phungc lin the, tu e. Nang rui na ryanra nimei, ai rui ryanra nimei, nang rui na phungc nimei, ai rui phungc nimei, ryanramei, sumei, katuakmei kaguay tei kamei rui phungc linlou the. Kamei rui ryanra bammei tei Ravguangc rui riap tuang e twna aniu kakhan da ri tu e, maansei nunc guay rui na kakhan da ri tu e. Mei mathang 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 zauc kei pi ganv khou kamei rui na phungcloumei tuang zam, kamei rui phungcloumei dandi, kamei rui na singloumei paan khou rui na nangniw gay the twna khara aniu guay First Peter chapter 2 verse 24 and 25 khou saloumei tei kumna sa bammei Isaiah 53 tuang verse 4 and 5 khou tei ni salou dam e ta. Kamei rui phungc linlou the tu e. Nang tei ta healing swlou the spiritually. Nang tei ta emotionally healing swlou the. Nang ta physically healing swlou the. Mei healing sei huayney rap, daw rap, Ravguangc khou pou rou rap, daw rap, Ravguangc khou silou rap, ai gay rap ta bam mak nuh e. It may take times. Kaganv la bam nuh e ki. Ravguangc le nang tei ta tigaylou the si. Nang rui ai ta tiguang sa mi khang tei nang tabui tii da ni cho, nang tabui kakhang tii ni cho the. Provision. Mathang khou zauc ta bi ganv khou healing na hamh mak ge, provision and protection ni nai da re. Psalm 100, sorry, Psalm 103 tuang verse 1 le 1 khou tei khatni 121 khou rui tuang 5 re 7 tei, 5 khou rui 7 nganv tei pa tei how puni. Ringhpouc hei ata gaekloumei, gaengloumei pu e, akhang gat dat tuang nai lak khe. Ringhpouc hei kamei ta gaengloumei, ata gaengloumei pu ti tuang thu, nang khang gat dat lak khe ta tuang. Tabui gat mak khang, bumaengh panty khou gatmei twmei nai dat lak khe tu e. Nang khang akhang gatmei twmei nai dat lak khe tu e. Gatmei khou tabui gat bam tuang, physical ni de, spiritual ni de, aniu guay emotional ni de, gatmei nai dat lak khe tu e. Kazaeng thu kamei hei provider, kamei supplier e. Aniu guay Philippians chapter 4 tuang verse 19 khou tei zauc e tei how puni e. Ai hi kazauhlou mak khe. Zauc tei nai puni e. Mi khou tabui kumna salou bo, My God shall supply all your needs, sa ne. Nang khang kage naimei kaguay, kage di de, nang kahawmei kaguay tu sa mak ge. Nang khang kage naimei kaguay, lwmloumei guay khang kage naimei kaguay tei, Aravguangc, ai kalum bammei Ravguangc, ai rui thuanc bammei Ravguangc, ai rui champou bammei Ravguangc, kamei rui supply sw puni tu e. Akum twna kamei supply sw ngam tuang, kamei thu gatmei twmei mak khe, kamei thu kakaipouc di the si. Ramh kaguayna kakaipouc di the. Mi ramh guayna tuang kaipouc swna lungc bammei aniu guay, gatna lungc bammei hei aniu akumh bam twna cho twna chak guak khang ni ge nai. Kamei khou provision tiiloumei na hamh mak ne, protection ni na de. Mathangc tuang verse 121 tuang verse 5 khou tei pa e thei, Ringhpouc rui nang ta gaeklou puni. Tabui khou rui na, kalaan neimik. Kalaan neimik twmei hei neimik nai bampui bangc khou bam bammei maansei guay, mei neimik bangc khou nai bammei katuakmei kaguay khou rui na, maansei nana aniu ta gaeklou puni tu ne. Mi khou neimik twna bo, zingbangc bu rui ni sa ne. Zingbangc zing khou bu pat bammei khou rui ni nang tei ta gaeklou puni de tu e. Mei na khou di hei kumna mak ge, simei guay khou rui gaeklou puni sa ne. Gaeklou puni, gaeklou bam puni. Dat he, grammar zauc e tei ni, gaeklou puni, gaeklou bam puni ta dat he. Continuous de na, one time nang tei ta kanduakloumei na mak ge, one time nang tei ta gaeklou bam khana mak ge, simei guay khou rui na continuous nang rui na Ravguangc khou bamna ring bampui san nang ta gaeklou bam puni tu e. Ai ta gaeklou bam puni tu e. English khou zauc e tei how than chui puni, ki akai la khou ni na gaeklou bam puni ta bam de. Sa hi chui haklou bam e. Nzianmei guay, Ravguangc le na hei tuang suaihiam, hei tuang zauzian kaguay Ravguangc le nang khang tiilou bam e. Mi tuang blessing kaguay, mi tuang blessing, mi tuang suaihiam, mi tuang zauzian kaguay nang ravtowna bam e, ai laatowna bam e, ai lungctowna bam e, nang lungctowna bam e. Lungctowna bammei aniu meic kaguayna hei, ai mi tuang hylou bammei tuang paeng khou rui na katina hylou nimei hei, ana kathumh nai e. Ana kathumh naimei pang khou, alungning khou ai rui khanmei hei, ganv thumh pang khou, ganvdaihmei class 11 ku the, secondmei class 8 ku the, alaumeipu KG 2 ku the. Kuna bammei khou, zaucpui ganv khou kaniw tuang personalities baih ngam e. Baih ngam bampui ganv khou, alaumeipu hei tina baih mhaina how tuang, baih mhaina samei ku gay mhaimei biak thu the. Baihmei na how tuang. Mi ganv khou, ai kahak, akhou rui kahow ni the tuang e. Ai kahak hei, mi na hei, aphaan Ravguangc tuang taanv ti taanv ni twmei lungning pat mak e ni. Kachai bungc ta ning pat e ni ai. Kachai bungc kaneimei ta. Ravguangc tuang taanv hei akai khou ganv khat thu taanv mak nuh mak e. Ganv thumh pang khou ganv khat thu taanv mak nuh mak e. Ganvdaihmei nang sw nina de, ta dina. Ganvdaihmei khou kei na ai. Gaymei tii pat ni. Twna ning mak ge ki taw thiam twna gaymei bam tini tu thay mak ge ni. Thuan dau tingkum panguh tang kummei rui thu decide sw ngam pung e ta ning e. Aniu hei gaymei first class patmei tei tei hei NEET exam tha khang coaching la thu ta tuang. Ni, hamhmei tei first class pat pi ganv khou UPSC exam tha khang nang sw thu ta tuang. First class patmei nang Ravguangc siamruai khou sw thu de twna samei pui samei pu hei how rau hak tuang. Ravguangc le nang panty khou apanty khang thu zu tiilou bam. Ravguangc le nang panty khou nang panty khou thu blessing after blessing tiilou bam. Tiki ning se ning pat mak e ni. Kakhan se khan pat mak e ni. Third class ta dina aniu. Third khou pass swmei ai kummei ta dina. Ravguangc tuang taanv tang patmei. Akai ni chana ganv chanei pang khou ai galau liangmei the. Khu liangmei. Thiam ni thiam liang, lun ni si liang twmei hei Ravguangc khang. Akai thu akai rui tii pat tuang na mak e. Ai rui na decide sw tuang de, Ravguangc le kawlou twna. Apui apu hei non Christian swna mak kan ti thena. Arana decide sw tuang de. Ravguangc tuang taanv khou ai taanv zauc ni the twna decide sw de. Mi atuang testimony thu neih khat ra da khou. Ravguangc khang tii pat ni ta mak tuang. Seidouna ai Thanksgiving program khat, aram church member tuang khat ta re. Tat pi ganv khou kakai ni, mathang, mathang, mathang sa kei pi ganv khou gaanvmei na khat namei, mei thu pastor sw ni the tuai. Alungning khou thu zu, zu thakmei tuang limcha rap lou kumna kakhatlou e mei nungc ta. Gaanvmei na khat namei hei, mei thu, tabui bui bam se, apa ama ta makuat nimei thena nang thu, government service gayna swmei tei nuhmei doi. Tamei kummei machun nai bam puni ni, twna, mei lungning kakhan tuang, khan tiki. Kamei thu, kachai pi nunc guay thu, tabui bui bam sina katuang katuang. Maths la ra ngai ke kum kani di the, ki, NEET exam tha khang chamdan bam the, khat lena, economics lana kum kani, sorry, commerce lana kum kani the twna ra bam tuang, alau liangmei pu sa kai ki, mei thu taw class 7 ku bam the, kamei thu pastor sw ni the, ta salou the, ta kalumlou tho, tabui khou, charin bram nei la nei la tuang, mei kummei kaikhunc azuh daw nai bam pu chu ni twna, arana ningna kakhan e. Ai zei ku luang khou pastor guang sw rey liangmei kum, class 10 pass swmei guay, class 12 pass swmei guay, ti ta felicitation program lana question than tuang. Nang class 10 pass sw the, tabui subject lana, tabui taanv e, tabui sw ni ta khan bam tuang. Mathang, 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 mathang than gu the. Doctor sw ni e, engineer sw ni e, sibai meic daihmei sw ni e, sa tut tak tuang. Ata ni questionnaire khang lou tuang. Ai ni gang than tiki, twna pui khat le daw tuang. Alung how e, mei twna pui ta. Ai lakat si sa pat mak e, alung howna. Ai gangna kadaeng khou microphone tii rap ki. Ai la sa reymei ta tuang kamei rui na. Kumna sa bo gang khou. Apou, pastor, na lung geylou rio, taw aniu alau de he, aniu taw sa bammei hei, kachang chak aniu sw pan the, twmei thu aniu taw sa ngam mak he, class 10 na de he. Kumpui zaeng khou na, theological train sw nimei, maansei gang katna se ganv ruh dawmei khou sa mak e, twna, nang zaeng si riu de. Kadi tuang se mi na khou, alungning khou kakhan bammei. Ai sa pat mak he na. Alungning khou khan tuang, ganv ruhna kanei daw tei ta, felicitation program swna, mathang, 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 than kei biang khou, theological train swna, ai Ravguangc siamruai sw ni twmei hei, zei ku luang, kailuangc khou, ganv ruh kanei matric pass swmei ganv khou, mak bammei kum twna sw ni twna. Alungning khou kakhanna, question ata than tho, sa than the ta gang khe, twna pui khat lena kum sa daw tuang ni. Mak i ne niu khou. Ravguangc le zu zianloumei mak e. Muangna sa, taanv taanv mak tuang. Kamuang, kamuang tu sa dei. Ni, muang, muang tu sa chui the. Muang, muang tuang Christian lam sw sw e tu. Mi kandih khou peace twmei khou. Sa dang ngam makmei peace lam nai nai pun de ki. Aniu muang le, aniu ta le cham mak tuang. Pi zaeng khou na, Ravguangc le na nang khang provision, protection tiilouna bam di sini na, aniu guay Ravguangc khang kumlou ne twmei ning pat mak e ta tuang e. Khamliangmei khou provision khatni protection na na mak e. Nang ta tei ta kaganv kathuina khou, chengzaylou khang rui na, Bumaengh Nthanmei tuang kaipat nang khang tiilou e ne, nang khang indwelling of the Holy Spirit tiilou e ne, nang khou lungcna bam e ne, akhou lungcna bam e ne. Hei zu Ravguangc rui aniu panty khou taanclou kanmei khatni nzianlou kanmei guay khang tei aniu tabui kakhang tii dat ni. Hei zu taanclou ka the, karuh khou hi kalou kummei hei zu taanclou the, khang tabui tei di ne. Ravguangc hei demand sw lang mak e nang ta. Tiki Ravguangc hei mpeyna jealous swmei Ravguangc e, kana rui na kadaeng gangna kamei rui bam tunna bammei mpeyna kahawmei Ravguangc e. Kumpui zaeng khou na kamei rui na nang khou neymei thu, nang tuang panty kapwm ta kamei rui ney e. Pa zauc tio. Romans chapter 12 verse 1 tei, aniu pumc hei Ravguangc khang rey patloumei khatni kata tipianloumei nring ravcha swna khaenglou o. Mi hei kumcna nangniw Ravguangc ta kalum nipui thau e. Karuh lang tei ai hi ti mak na e, first stanza rang tei, Bible verse tuang stanza rang tei hi ti mak na e. Tau thu, Ravguangc rui hei zu taanclou kummei tei nang zauc la nga rui ke, nang tin la nga rui ke, nang tuang pumc, atuang pumc tei Ravguangc khang rey patloumei khatni kata tipianloumei nring ravcha swna khaenglou o sa ne. Nring kaipat swna. Tawmei tuang Bible khou zauc e ta, nring kaipat swna tiipat tho sa e, nang pumc ta, apumc ta. Nang pumc hei tiipat nang mak bam khwan sini na, nang lungning tei tiipat tho. Nang lungning tei tiipat ngam a, nang swn tei tiipat tho, nang tuang makum tei tiipat tho. Mi ki aniu tuang pumc, aniu tuang lungning, aniu tuang swn, aniu tuang kheiliak, aniu tuang lamchat kapwm hei Ravguangc nang rui hei zu taancloumei khang ai asei thu nang khang tiipat the, tiipat nina de tu ne. Nang tiipatlou mak nang the tei thu, nang na tiipat thu. Nang na tiipatlou mak nang the tei thu, nang tow tiipat thu, tiipat ra khou twna agenda phungc ku ra khou twmei sa ni e. Kazaeng thu Ravguangc le na nei thena si, Ravguangc le na sa thena, hei zu ai rui taanclou kummei khang nang tabui tii dat ni twna, hei zu nang khang suaihiamlou kummei guay khang tabui tii dat ni ta sa e. Kaneimei khou nang pumc tiipatmei na ram mak ge. Nang latpiuna lungc u tuai, ata latpiuna lungc u tuai. Nangniw ata nzian e thei alatpiu puni, tu ne. Nangniw ata nzian tei alatpiu puni tu e. Jisu ta zian the, aniu muang rui sa the, ki aniu latpiu bam dai. Mathang zauc da khou, tabui sa da bo. Tau hei kamei rui nang tuang pumc kaguay tii tho, alatpiu tho sa e. Kummei ti thu, nang khang ai taancloumei tei nang taanc dauh bam the twmei how the. Tau mathang khou zauc kaina love for others sa dat hei ne. Meic baihmei ta zian ni ne de tu e. Mi khou Bible rui na sa tuang de, Matthew chapter 25 tuang verse 40 khou, ai rui nangniw khou kaling siakna sa tuang e. Achana pang khou nthiam liangmei ganv khat khou nangniw rui swloumei tei akhou swlou tu the twna guangc tei rui daw puni sa ne. Lungcchamna bammei, nangniw bam chamna bam bammei, Taimei bam gun du, Tazuangmei bam gun du, Kungsaimei bam gun du, Muslimmei bam gun du, bam bammei maansei nunc guay ta tei ta nang zianna, kadanna, champouna, chakhwang swna, karengmei tuang chwn makna, Ravguangc le na nang ta zianloumei kum, ata zianloumei kum, zianloumei kahak tei Ravguangc ta zian bam tuang di the tu ne. Sw bam de sw ni, sw bam mak sw ni twmei thu, kakai pou pou, kakai pei pei, ai rui na thay khang di the. Mi hei Ravguangc kamei rui taancloumei khou aniu guay Ravguangc ta tei ta zianmei nunc le na taanc dauh dat nimei tuang taanv the tu e. Khat ta zianmei khat le khat ta kabang zauc key dat pi ganv khou, John chapter 13 tuang verse 34 e, 35 tei zauc dat pi ganv, nangniw khat khat ta nzian o, ai rui nangniw ta nzianmei hei kumna, nzianmei ramzian sini na, nzian nimei ramzian sini na chinlou e. Jisu rui na aniu ta nzianloumei ramzian di kumna ngang khat ta nzian nina de tu e. Ai nzian e ta samei na hamh makmei nzianmei ramzian hei, Jisu rui nang ta nzianlouna, nang khang ringh bam tiilouna, nang khang kage naimei kaguay supply swloumei ramzian di kumna nzian nina de tu e. Nangniw khat khat ta nzian nina e, sa e. Kamei rui nzianloumei tei kumna, khat khat ta tei ta aniu nzian nina de tu e. Nangniw khat khat ta nzian ti thei, nangniw hei aziap nunc e twmei meic guay rui thay puni. Preaching kage nai lang mak e. Meic kauna, bazar tatna, ai Christian e ta nang san piang khou hylouna ta bam khou mak e. Nang ruina nzianna kadan bammei, ai rui nzianna kadan bammei, nang rui nzianna sa bammei, ai rui nzianna sa bammei, nang tuang action, nang tuang behaviors, nang tuang attitudes kaguay tei ruina Jisu Khrista ziap e twmei how puni tu e. Mi khang hei ruina, Jisu Khrista, aniu kaipouc, aniu Ravguangc ruina, nang tei ta nzianmei ramzian hei, hei ramzian phou nzianlou the. Kumpui zaeng khou taw thu, nang nzianmei laatowna, suaihiam laatowna, lungmei na khat sw pi zaeng khou taw thu, nang nina mbaanv kandih khou lungcna, mi hei lungc ndauh ta thu ta tuang si. Lungc ndauh pat thu tuang. Kummei tei tei, nang ata tei ta Ravguangc e twna laalouna, ai rui suaihiamlou bammei kaguay ta ndauhna bam tuang di the ta tuang. Response swna bam tuang di the ta tuang. Nzianmei guay le. Mi hei Bible ruina saloumei latkaeng the. Aniu guay ruina zauc pi ganv khou, Ravguangc ruina saloumei love for others hei, aniu ta nzianmei na nzian khang, aniu ta tei ta kadanmei na ta kadan khang, aniu khang lam gaymei tiiloumei na ta tii khangna bammei tuang swn tei maan e pi za the. Ai ruina rey khou, Dimapur bammei ganv khou, political arena khou bam bammei ganv khat ta pary racloumei tuang kaganv akhat nai kan e. Ai alau si de he, now kaw mak he, kum bammei ganv khou, ai rui kumna salou e. Church khou bam bammei ai kummei thu political tuang lunghing tigutlou lang makmei gay e, twna ai racloumei. Mi khou kumna tabui ganv khou, ai thu bengmei rui ni duang puni, mumei rui ni duang puni, diakmei rui ni duang puni, baihbaihmei rui ni duang puni, kum pi zaeng khou ata tei ta identify sw pat khang na thu lat salou riu twmei. Congressmei rui na guangna Congressmei sw ra kho twmei lat salou riu. BJPmei guang lana BJPmei sw ra kho twna salou riu. Akhang Ravguangc lana maansei swna, meic phamei khat swna, broadcast sw nuhmei maansei akhat swna, ata ta Ravguangc na damc guanglou pi zaeng khou na, atuang ballot paper hei secret ballot paper swna ai thu pakei ni de. Syan ni tii bam nang e, amei sw khou ta ni salou nang e. Kazaeng thu bam bammei kaguay hei amei sin the, Ravguangc lana. Congress ni amei, BJP ni amei, tabui tabui dol hei zumei ni amei e. Kum pi zaeng khou na, mi ta tei tu khou siamruai sw suina sw bam o tei thu, adaeng khou thu party tuang mentality naina guanglou riu twmei pary hei ai raclou e. Nzianmei guay le, aniu hei khaklangmei tuang swn, khaklangmei tuang lungning nai tan e aniu khou. Kumna, lungcgay maimei, than tik thiak maimei nai tei, twna nunc nina mei na ta zian hian kum tuang, kahilou ni, tanlou ni diang kum tuang, kanu bat thut thut patmei na tei thu zian mak dat kum tuang. Ni, khaklangmei aniu tuang chwn khou hei patna bammei the. Kumna rang e ki, karat sa simaimei, kakhei liak simaimei ta tei tei ni aniu duang ni mak tuang. Duang lang a ke katei ta kakhei riak ti chumhlou ne twmei tuang lungning mak tuang, khaklangmei lungning. Jisu aniu pam khou guang lana kamei rui hei zu taanc bammei ganv khou tei khaklanglouna swlou e tei aniu tawmei tuang panty ram lung lungc bam puni da. Kamei khaklang mak e. Paapmei le ni kamei duang e. Charuan changmei thei ni kamei tat e. Tat lang e kamei convince sw khang sw e. Kamei ta laatow dana lungc guang damei Paul nina mi kummuina lungclou e. Jewsmei ta tei ta ngam khang ruina Jews tuang thiak sw e. Gentilemei ta ngam khang ruina Gentilemei tuang thiak swna kamei tat e. Pi zaeng khou aniu nina Ravguangc na khat swna, suaihiam Ravguangc ruina suaihiamloumei hei zu laatowmei nunc swna, aniu nina, o, Ravguangc tuang suaihiam laatowmei mei akhat ding e twmei lianna lungc ne tei thu, aniu pumc kaguay hei Ravguangc khang tiipatlouna, aniu Ravguangc tuang lat piuna, khat le khat tei ta zianna, meic kai ram ta, mi hei akaimei e, mi akaimei hamhmei twmei makna, meic guayna cham ram ram zian pi ganv khou, o, kamei hei Jisu tuang ziap ding e twmei nang muang ruina, amuang rui sa mak sena, nang lwnlung ruina, alwnlung ruina, nang kheiriak ruina, akheiriak ruina lian puni twmei hei na Bible ruina lianlou the, Bible salou the. Pi zaeng khou na meic guayna, Ravguangc ruina nang khang, akhang hei zu nzianna taanclou kamei kaguay tei akhat akhat khat swna chak kei pi ganv khou, Ravguangc rui na nang khou neimei, akhou neimei thu nang panty tei, apanty tei, whole being, nang tuang panty kapwm tei Ravguangc khang tii tho sa e. Katuang de the sa e. Mi sa bammei khou nina Bible khou nai tan de. Sa bammei khou nina Corinthian khou tei hylou tan de. Tii tho sa e. Tii kan e tei thu, kamei ta tei ta, nang panty khou, apanty khou tiilou tuang de thena, kamei rui na samei kaguay tei piuna lungc ni de the tu e. Piuna lungc guang ka the tei thu, nang hei, ai hei, kandih khou lungc bammei kaguay ta akhatna swna zauc ni de the tu e. Akhatna swna, mei rui na Ruangmei e, mei rui na Kungsaimei e, mei rui na Taimei e, mei rui Muslimmei e twna aniu mik khou how bam se thu, khaklangna judgmental tuang lungning makna, Ravguangc rui na damcloumei maansei nunc ding e ni, mei nunc khang hei Ravguangc tuang cham gaymei dinclouna akumhmei tei karingh bam thay kan pun chu ni twmei tuang kadanmei naina zianna lungc o twmei hei Ravguangc rui na aniu khang kadiloumei tuang lat the. Chuloumei kaguay, tingtowloumei kaguay khou, mi tuang para hei zauclouna, Ravguangc rui na akhang hei zu talou ding the. Akhou rui na taanv dat khang sei pari pou rui salou duhmei thu kathumhna ding e. Aniu tuang pumc kaguay Ravguangc khang tii pat lana, kalat piu rui na, meic ganv khat ta tei ta, Ravguangc rui na zianloumei ramzian kumna zian dana lungh khang twmei hei, Ravguangc khou aniu rui tii ngammei tuang, Ravguangc khou aniu rui talou ngammei tuang, Ravguangc khou aniu rui lungclianlou ngammei tuang ding e twmei hei kakhatlouna lungclou kho twmei salouna luaimei swmei, Ravguangc rui na meic guayna khou suaihiam phamh phana tiiloumei sw kandiu tho.